Horas madihita sa luhuna. Ajuppa kita muse di palito na Mehmet. Sadarion tanggal 7 Oktober 2020. Ingotot tado naun 150 sia tahun huriatta HKBP. Mamuka sian hajojongjongna. Di edisi na parpudi ima giring-giring salot. Adorang so dibuka parmingguan. Hira-hira 10 menit naik. Adorak so sahat. Ngal. Balu mamusia giring-giring. Majau ati tungarong kopiakan di dalam. Asa dihurus. Asa dipatiru. Asa boy sahat tu gereja. Dungi rak mamuka di kebaktian. Hamuka dongan giring-giring majau. Somalna saya dipajongjong di atas dulu do gereja di Tanah Batak nauci. Asa giring-giring itu terpatar doi tu sudah nahumaliam. Tarbege tu akator, tu akaluban, tu akahuta, tu akalunggu-lunggu namar serak di Tanah Batak. He ada binege di baritahon sada parjamita sono. Pengalaman di misionar. Dina memulus ibana memulus huta lau tu permingguan manang tu gereja di bering do sai torop jolma di hutai adong masada ina na majomur tongon di hari minggu memulus tuan perditaon sahak matu hutai di bereng mainata na majomuri di sise horas inang horas beta hamu tu gereja mar minggu nina misionari ama alus ni inatai dangsa di hari alang dope ala tongon majomur so sa di hari betikina tak sanga bebana tu gereja minani ulaon na adiula doho di hari minggu salpuni muse minggu naro ibolus muse hutai tong di berengin atau majomur di alaman ni jabunai majomur eme di pakulingi tu apa di taima muse beta hamu inang tu gereja ninna bohama muse do alus ni natang daksa di hari sai rope au muse ido benadong dari buku detai nomor 770 sia dangsa di hari hidi doho horas parjulu parpudiro say ima alus ni natai daksa di hari bah horas makan au parjulu da parpudiro pe horas ma ninna ropani say somoni ma mula-hulak alai dorak sutau duti tai deho mazolo edeom buku de nomor 770 sia dan sadi hari. Bangsa di hari hidupmu horas parjolo parpudiro pirang hari dimunggu sapui adik sosanabe hasinai. Say songoni maalus ni inatai ganuk pacupang dohot tua paditai. Daksa di hari alang dope say ro doau muse. Say di paingok donian. Say di paingok tua paditai do asaro ibana manopot parmingguan. Say pinaingot ho. Say tong ditoison ho. Tudi yan maho. Lau magoro. Ima di doko tua paditai.
lensa di hari anggope sai loro aku muse sai tikai ngopo sai kondito sopo tudian namo lao nagoro. Dumang na pabigahalihon. Roma mo se tua perditay mabulus. Sa itokso ngoni cupak sa di hutay. Dungi didok tua perditay ma. Betay ng mariminggo. Tong mamuse dijual. Gabi disukut tua perditay ma. Didok ma. Ina, Kriste doho ina. Dipatakas mo se. O ina, Kriste doho tahe nina. Dia lusi inatay ma. Daw. Songgok marohan itu apa ditay? Ay dia do tutu. Saya diarahot tu barminggu at tu garega. Ay naso Kristen do habe. Di patakas mo se. Jadi dah Kriste ko ina. Daw. Ina. Hado. Di na tu apa ditay mo se. Hakabibi. Bah. Bunga gaya besongon namarsak berohan itu apa ditay. Ay dia do nuain. Pangatusion ni akajol mau. Ay nang nadirajumi habe. Nahala Kristen. Ruas ni hakabibi. Hamu akarongan. 150 sia tahun manwain. Uria hakabibi. Jong. Kita no batak. Dalam ngasah rodi. Luat na dumau. Hala Kristen dohida. Si hutok Kristus dohida. Hakabibi. Huria. Kristen Batak. Protestan. Naung say di balu giring-giring maju akka ruas ni Huria. Seunang bedong alus songon alus ni inatay alus ta. Mantumu Jesus Sarerio Online ditopos Nuain tomo Saja con Jesus Si lehon tuai Olong rohanai Sai golongi Songoni majalo parjupang ata. Pajupang pahitamu se di edisi na mangingot. Selamat 150 sia tahun HKBP. Lam tu majuna, lam tu bangna. HKBP gawe pasu-pasu di sadok portibion. Horas HKBP.